A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Mi have one question fi yuh today. Yuh understand di letter weh name Revelation? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh subscribe yet, do it now. Click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di letter weh name Revelation, chapter 1, from verse 1 to verse 8. Di sitten dem weh write down inna da book yah a di sitten dem weh God show Jesus Christ. God show him dem sitten yah so him coulda tell him servant dem bout di sitten dem weh soon happen. A dem sitten deh Jesus send him angel go tell him servant John. A John write down everything weh him did see and hear. Him write down all a di message dem weh God send him and everything weh Jesus Christ show him. Anybody weh read di sitten dem weh inna da book yah out loud a go happy. And di one dem weh hear it and do weh it seh, dem a go happy too. Cause di time soon come when all a dem sitten deh weh Jesus tell wi bout a go happen. Dis a John. Mi a write di letter yah to di seven church dem weh deh inna Asia. Mi a pray seh God, di one weh alive, di one weh deh bout from way back when, and di one weh a go come back a earth, and him Holy Spirit weh deh in front a him throne, wi good and kind to unu and gi unu peace inna unu heart. And mi pray seh Jesus Christ, di one weh always talk di truth bout God, wi good and kind to unu and gi unu peace inna unu heart. Him a di first one fi dead and come back alive, and a him rule over all a di king dem weh deh pon di earth. Jesus a di one weh love wi, and a him free wi from wi sin dem wid him blood when him dead pon di cross. Sake a dat, wi come in like one family, one group a priest fi serve God, him Father. So, wi fi honour and respect Jesus Christ fi ever and ever. Amen. Look deh, him a come inna di cloud, and every eye a go see him. Even di one dem weh mek dem kill him wid di sword. And all di people dem pon earth a go bawl sake a him. A so it a go go. Amen. Di Lord God seh, a mi start everything, and everything done wid mi. Mi a di one weh alive, di one weh deh bout from way back when, and di one weh a go come back a earth. A mi a di one weh have all a di power. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.